Talofa, talofa, talofa lava, le amataga foi o lenei vaiaso, aulia i le alofa ma le agalelei o le Tama Falelagi. Ia, faafetai ai i le Atua i Lona alofa ua mafai ona tatou toe feiloai i le amataga foi o lenei vaiaso fou, le faaiuiuga o le masina lenei o Novema e ala i le folauga a Samoa. Ia, le faafofogaaga a le atunuu o fea lava o lo o e maua ia tatou fasalalauga, tautua faifaipea lauloa pea i Global Networks. Ia, o le taimi foi lenei o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai, usi mai loa lau faafofoga. O le taeao lenei la lea na toe fofogaina ai le mataupu a le alii o Reupena o Loapu, o le sa avea ma alii leoleo Satini, lea na ia vaaia se tasi o pou a leoleo i Savaii. E mo le silafia e le au faafofoga o Satini Reupena sa ia vaaia le ofisa o leoleo i Fagamalo ma e tolu moliaga o itu tau feusuaiga fai faamalosi se i tulou o lo o molia ai. O le taeao lenei la lea na toe fofogaina ai lana mataupu e saili ai e le Faamasinoga Maualuga ia se aso e fofoga ai mau o le mataupu lenei po o le iloiloga ona o lo o tetee Reupena i ona moliaga. O lo o tuuaia le susuga ia Reupena i lona faatinoina o soligatulafono tau faiaiga se i tulou ma se tasi o tamaitai leoleo sa faigaluega ai i le pou a leoleo i Fagamalo i le taimi a o vaaia e Reupena ia le ofisa o leoleo po o le Officer in Charge. O le tamaitai loia ia Leinafo Taimalelagi Strickland lea sa tulai muamua e finauina le mataupu a Reupena i luma o le faamasinoga. Peitai o lea ua suia lana loia i le tamaitai o Vaisala Afoa lea ua tulai mo le alii o lo o molia. Ua faatulaga ia le afioga i le Faamasino ia Pulea'i Amperosa Roma ia le mataupu lenei e fofogaina i le iloiloga i le vaiaso e amatalia i le aso 20 o Iuni o le tausaga fou. O lo o tatalaina Reupena i tua i aiaiga faapitoa mai le Faamasinoga e faatalia ai le aso lea ua atofaina mo le iloiloina o lana mataupu. O lo o taofia pea e le toese ia le alii o Visesia o Kamilo, le pei ona molia i le moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina e faatalia ai ala fetuunaiga ma lana loia lea ua talia e le Faamasinoga Maualuga e totogi e le Malo ia Leiataualesa Komisi Korea. O le vaiaso ua mavae lea na faatoa tulai ai le susuga ia Visesio i luma o lana afioga i le Faamasino ia Pulea'i Amperosa Roma, lea na ia talosagaina ai se loia e totogi e le Malo e finauina lana mataupu ona e na te le gafatia se loia e totogi lava e ia. O le taeao nei la lea na talosaga ai le afioga i le loia ia Leiataualesa mo se vaiaso e tasi se i tolopo ai lenei mataupu ae se i feutaga'i ma le o lo o molia e tusa o sana tali i moliaga e pei ona i luma o le faamasinoga. O Visesio o se tama e 44 tausaga le matua ma o lo o molia i le moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina ma le fasi o tagata pa'ivalea e ala i le tuuaia o lona faaooina i ni manuaga tuga i se taulealea o Palisi e suafa ia Lolesio Siliato lea na mafua ai ona maliu. I faamaumauga a le itu a leoleo o lo o faaalia ai, o lo o tuuaia le faaaogaina e Visesio o se uamea e sasaina ai le taulealea o maliu i le aso 24 o le masina o Oketopa o le tausaga nei. O le vaiaso fou lea o le a toe tulai ai lenei alii i luma o le faamasinoga ma tuuina atu ai loa sana tali e tusa o moliaga o lo o ua tuuaia ai o ia. Nisi o tala ua faatulagaina mai e le Faamasinoga Maualuga ia le aso mo le iloiloga mo se alii talavou e suafa ia Vijay Vaoesea Jr. e tusa o lona teena o moliaga 17 o le faia o fesootaiga tau feusuaiga ma se teineitiiti i lalo o le 16 tausaga le matua. O lo o tulai mo le alii o Vijay le tamaitai loia ia Leinafo Taimalelagi Strickland, lea na tauala atu ai lona teena o momuliaga nei e 17 i soli tulafono tau feusuaiga se i tulou. O le vaiaso e amata i le aso 13 o Iuni o le tausaga fou, lea ua faatulaga mai e le Faamasinoga e le Afioga i le Faamasino ia Pulea'i Amperosa Roma e amatalia ai ona fofoga mau mo lenei mataupu e pei ona teena le taulealea o lo o molia. I se isi lava foi mataupu o soligatulafono matagā faapenei e aafia ai teineiti laiti amioga matagā, o lo o ua toe tolopo ai foi le mataupu o le susuga ia Emanuelu Sani Taopo, lea o lo o molia i moliaga e fa o lona taumafai e fai ni fesootaiga tau feusuaiga ma se teineitiiti e i lalo i le 12 tausaga le matua. I le taimi na tulai ai lenei tama i luma o le Faamasinoga Maualuga i le taeao nei, e le i i ai se loia na tulai mo ia. Ma o le mafuaaga lea o le faatonuina e le Afioga i le Faamasino ia Pulea'i, o se loia e totogi e le Malo e tulai mo le alii o lo o molia, ona e fai sina ogaoga o moliaga o lo o tuuaia ai o ia. Ua toe tolopo ai le mataupu a le Susuga ia Emanuelu e toe fofogaina i le aso 6 o Tesema, ae tuu le 2 vaiaso o lo o lumanai e saili ai sana loia e tulai mo ia e totogi e le Malo e finauina lana mataupu i luma o le Faamasinoga po o le Legal Aid. I se isi lava foi mataupu faapenei o faiga aiga fai faamalosi, na tulai ai foi i le taeao analeila i luma o le Faamasinoga se alii e suafa ia Taofia Tali Fiame i moliaga o le taumafai e fai se faiga aiga fai faamalosi ma se teneititi i lalo foi o le 12 tausaga le matua, atoa ai ma le faia o ni fesootaiga tau feusuaiga ma lenei teneititi. Na fautuaina e le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai ia le alii o lo o molia e faia sana loia e totogi e le Malo, ona i le taimi na tulai ai, e leai foi se loia na tulai mo ia. Ua toe tolopo ai foi le mataupu a le Susuga ia Taofia e toe fofogaina i le aso 6 o Tesema ia oo atu i ai, ua maua se loia e tulai mo ia e totogi e le Malo. O le tatou tala mulimuli, i le maea ona lauina o le iuga o le Faamasinoga Maualuga i le aoauli nei, e faasaga i le tagi a se tasi o sui tauva ma le itumalo Falealupo ia Fuiona Tenina Crichton, e faasaga i le Ofisa o Faiga Palota aemaise o le Afioga ia Tuitoga Manaia Peniamina Junior Leavai. Ua tulai mai ai e na o le 6 faiga palota laiti o le a faatinoina i le Aso Lulu ma le Aso Faraile nei, ae le 7 e pei ona fuafuaina. E pei ona silafia i le fofogaina o le faaiuga i se taimi ua sola, ua le manuia ai taumafaiga a le Afioga ia Tuitoga Manaia i le finauina o lana mataupu i luma o le Faamasinoga e ala i ana monotaga faalelotu e pei ona ia talitonuina na faatinoina i le tele o tausaga ua tuanai, ma ua le mafai ai ona agavaa e tamoe mo le faiga palota laitiiti o lo o faasauni atu i ai mo le vaiaso nei. Ua tulai mai ai e na o le 6 lava itumalo lea o le a fai a latou faiga palota laiti, e aofia ai Sagaga 2, Sagaga 4, Aana Alofi 2, Safata 2, Falealili 2, ma le itumalo Aleipata Itupa i Lalo. O le aso Lulu lea ua fuafua e faatinoina ai palota muamua mo nai tinā ma tamā matutua, ae le gata i lea o tagata uma e i ai aafiaga tumau o le tino, atoa ai ma tagata faigaluega i le aso o le faiga palota laitiiti i le Aso Faraile. Ua maea ona faatulaga mai, o le fale taalo numera 1 ma le numera 2 i Tuanaimato o le a faatino uma ai palota faapitoa po o special votes. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga lauloa Bay Global Networks, se taumafaiga lea e ala i le otootoina mai o tatou tala ia i luma foi o le Faamasinoga e pei ona i ai lenei aso. Ia le faafofogaaga a le atunuu, ia e toeitiiti oo atu i le 10 ia tatou mataupu ia i sauaga mataga se i tulou, ia e pei ona otootoina atu ai nisi o mataupu, aua a faapea e faaalu uma le tatou 10 lea, ia e po lenei aso o tau otooto, ia a o se vaaiga lena a le tatou Faamasinoga i lenei foi aso Gafua, ia e tau atu ai e le o tuuitiitia ia ituaiga soligatulafono mataga, a o lo o faatinoina pea ia e le itupa malosi se i tulou lava le faafofogaaga a le itupa malosi. Ia ae o nisi na o tatou faamanatu e pei ona tuuina atu, ia lea la ua ono a tatou faiga palota laiti pei ona silafia, ia ua le manuia taumafaiga a le Afioga ia Tuitoga Manaia pei ona tuuina atu i se taimi o fano, ia ina ne i mea ane ua galo i nisi o le itumalo Falealupo, ia o le a leai sau palota e faia i le aso Lulu ma le aso Faraile. Ae mo le taimi nei, ia faamagalo le auauna pe afai ua i ai se gagana ua le tau i lau silasila, ia e poto lava le tautai e selena atu i le amo po o le a lea upu. Tatou toe feiloai i le aso a taeao i nisi foi o tala mai le Faamasinoga, ia ma se update i le savaliga a o agai atu le tatou faiga palota laitiiti mo itumalo e ono o lo o lumanai nei. Ia ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua ia te oe Samoa i lau faafofogaaga. Feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia.